Привет, Роза. Хьо хӀун деш лаьтташ ю? Остановке хӀоьттина. Мартан тӀе йогӀу хьо соьца? Заодно эта Башлам кафе йолчохь чу Ӏайзина шадерг кхоллуш, хьуна юкъа гӀо ду вайшиъ. Вуй, Дела, со-м кхузахь сайн тӀеӀиса кӀант Цецелан хьаваллалц Мартан тӀера бохуш лаьтташ ма ю. Вей, со кхин цул оьшуш ца хета хьуна? ХӀа? ДӀавала, дӀагӀо. Убера? Хьо-м со эшна ма ца эша. Соьгахь шорта долларш ду хьуна. Хьо яхьа се дӀайогӀур ю, Делан вай важим чӀогӀа тарча дийр дацахь. Пи, хьо санна газам ца вешар суна. Вай. БитӀ Ӏовдал. Цул йоккха битӀ Ӏовдал. Мича вара хьо йогӀу, пирожный хӀарам, аса сайна юур яра хӀинца. Валла, я ца юьту кхара. ХӀа? ДӀадала, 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 дало чу гӀо. Хьавоьлла хьо, хӀарам сайна бора, хӀара хьакхай ду мегар бу суна-м. Мерза бора. Хьайола хьо, хьадеха хьай да, хьакхайса дало, дало. Дало хьан эца, дӀадало, дӀадало суна. ХӀинца хӀара сосискам сайна юур яра ас. Ай, ма дика дора, сайна а йиш йолуш хӀинца, ахьа. Вай, хӀинца хьуна а еза, дӀадала суна гучара. ДӀадала чехка. ХӀун боху ахь? Хьан вогӀуш ву, хьан вогӀуш ву? Собар де, собар де, со. Оператор Айна Кантаев, звукорежиссёр Султан Гибиртаев.